Emana nko terbolele man. We don't talk anymore. Terbolele trabe botse man. Nko toilet No, we now is just wa jamba wa mane je cha ka cha jamba ke no fela ke ralo. Okay. Ke no fela ke ralo ka yelo bona. Business e shapugu. E tarbule fast. Yes. Business e we thoma e shapugu. Obana ibile ke lebeletsa ke. Century Tromo supply la leadership. Wa mane blaki. Ko no bolelle na street. Marvin is going to be the first customer. Yana nyolo no nyaka. Yes, yes. Bagina ku lele bana sini. Continue to do what? Batona ku bagina ku lele bana sini. Oh, in the matatu. Comrades. Amba wena. Comrades. Comrades kuria dumedisha. Comrades ra uri ba eta pele. Comrades. Le kana. Yeah man. Yeah. Solomon. We want to go to we are aware. Was want to go here, but we say Rigai for what? Le dipikiri le jishite ke man dipikiri le tloja ditse. I cannot tina sa ya ma pikiri si wa self wa ya ma pikiri wa do. Ka ne bothata bo boka. O ka re sentjera ya. Bothata bo moka. We remember moka. Bona morutu runa le tendara ka kwa. Charity too much. Papa. Yeah, too much charity. Mogalabe. Five customers. Re bolela ka tendara business ja mata go re fetsebe. Moruti ka kwa o ruta ka batho ba o kolomaka. 150 ka letšatši. O santse ore mokane wa mina re o fa opportunity ya ane ka Sunday o re o invite le dikereke tše dingwe o nyaka batho ba o to rekiša dijo ka kwa. You have charity. Re o botsa ka ntho ya Sunday sana seki. a ntse wele tšwa nyatša we. Ore batho ba ta ba reke di-stolo ba patale di-stolo ba ta ba rekiše di-product ka kwana. Ha ona ntho e go e rekiša. Someone. Ha ona ntho e go e rekiša. Service don't have charity, man. Sometimes when we are too much my faults. This man is coming where? Yeah. You are self, you don't have charity. Go for business too much idea. rice always. Agina chala to roro. I will tell these people when I want to tell kuzokutora myself kunyanga kuwenzela kuucha something perfect business kafuna. Wena ona business asilo. Ke business. Re business pele o to buya ga tsamaya botsa batho ba dia. For my ex wa ma chicken. O ska to lwala wena. O ska to lwala wena. O ska to ko botsa business plan. Awa tshele. Ko botsa business plan wena botsa banna ba. Re sa polelo ba pala. O ska dia maya wa rekisha. Re motho a re Maya wa rekisha ke nna. Maya wa rekisha. Mapolanka banda bro. Maya wa rekisha ke nna. Tshele. O go rekisa mai. Ka batho dia tsana tšhuo wena. O go rekisa mai. Ko botsa plan o botsa batho ba bangwe. Ko botsa plan o botsa batho ba bangwe. Ko botsa plan o botsa batho ba bangwe. O sa gata ka basika wena. O tseka Pa ka basika wena. Ha ona mo ya. Maya wa rekisha ke nna. Tshele tša masuo le šata le le kaka Maya wa rekisha ke nna. Ke re maya wa rekisha ke nna. Ha ona motho a to rekisha. ka ba mai fela Ha ona mai motho a to rekisha maemo. na ke re wena opportunity ya ofa Ha ona motho a wena o to rekisha maemo. decide le go se re bolediša Maya re re fa monnola opportunity ya o rekiša Le nna ke le fa opportunity. o fanna Ke le fa opportunity. ape opportunity o fenna motho o re o fanna opportunity Ai o la ke ena tleng ka plan ya mai. re fa Plan o tlile ka ma. Ka ma plan. Di tlile ka ma plan o. Plan e tle ka ma plan. Mo le kae ke botsa maplanka no we. Tšhelete, na ke no Mo le kae ke botsa maplanka we. gale ke seo mara maplanka ke a mo tshepa maplanka na o mpoditše mabane ka tsa ba mai. O kwele nna. O ko na bolela ka yona mamotse. Ke re o kwele nna. A se a ko wena. Maya wa rekisha. Ha ona motho a to rekisha maemo. tendere ke fema Bo sharp. Ga ne ke tenderang. yene o ya o rekiša Awa e fenna. Nambilo Awa we. e fenna. re sa bolela nkanongaletša ke tlile le wena re tsamaya re bolela Wa ra wa bona motho O a ngaletše. O to diela tshele. O to diela tshele o. a re fe mapolanka Wa la bona lenganga le. a re fe mapolanka Wa la bona lenganga le. Ha ona motho a to rekisha maemo. Ke ta phuma ka moka nna. Ke ta phuma ka moka mayau. A motho we. ne mogala bo ga se Eh. re no mo fa mapolanka tendere ntse go befile ka A o la ke re bja lo bio ko bo bai. Bone lo bela. o bebile ka mo A ke re una dipilisi. O phela ka dipilisi ke. Ja mental disturbance. Le bona thomoganya so. O komane mereko. awo O komane mereko maki. ka Ke go
re ke kae Modulas driving school aowa ke taba tse di botse ke taba tse di botse kudu o ganya kudu a nnywa le maki aowa la ebile be šetse ke ba founetse kwale kae a na kwa Modulas o re o nyaka ke ba botsa gore romene o ile e no ba le gore nkgathile setho ke ba botsa ke no ba botsa leina la ka fela ba no re ke nna mang ka re Solomon Masogo then ya boya ya khatha o nyaka go botsa ka tabela ile ya ditonki le kwa ga mosi kwa a ke re salarumeno a tlile ditonki kwa mose ke gopola botse be ke nyoko no ba founela ke ba tlhalosetse gore kana ba dieng ba mogolo a ke re wa bona thomoganya aowa nna ka re taba le pelo empina la nnywa le re ka no re re tsena morase mokhumane o kana ba se gona o ganya kudu maki matšetše aowa se ka dia gana a re dulele motranke o ta re khumana e bana nna ke maola a ke tsebe a se mmedi kwana kama a o ta re botsa man ape motho o ka re ke a mo tseba o mo tsebela motho o ke a mo tseba o mo tsebela e bana o motho o ke mimiwo mimi ke tselele ena sekolo aowa motho o ke motho wa ka gale wona o shop e bana o bereka ka mo a ke tsebe gana e fela makhuta bo yampotsa a o ta re botsa a ka se tono tsa basadi ja rata so o ta re botsa a wa tonya man ba motho ka re ba e buletse Bakgalabe. maki Le kae na? roda le kae O shapo man. a shapo Ke kgale jana le nkemetse. a segale kudu man Re kwa phefo e man. o le tlo mmereko Kwana re boya som. eish Kwana re boya so re thapenyana re khutse man. ya ka do kgotsa tsena ka ditšhile ka mapaing A ke re wa e bona taba. wa tonya a ka nnete O re mo president. ai motho ona no nna wa mmakatša man Eh. na o ka no kgetha motho fela wa re e be ena acting president Hape ko mmere ko mamotha batho le ba dishwashwatha. Ba dishwashwatha ba ra wa penji motšhena wa a fiti man. awa ape o no tshwaneleng ke bano bja nna awa ka mokgo a penji a mpha le ka selo a mpha le ka selo bona ba ka Boma. bo mabusi O ile yena ke kgalanyana a kgomotse mo. Ke kgalanyana a kgomotse. Ba mo nyakile sebakanyana mara ba mo keremo. a ke re ke yena santse a tsene mo ke yena ape santse a tsene mo Ya penji yena mana ya ka studio lo tša mannete man. A ne mata man. o paletse ke tša education na ka moka o ta e kgona A palela ke education fela. ai Bana ba sekolo. ai boentši bona ba palelwa mathata a rona ke a mantšhi bagalang e bana maki Eh. ape ka pele ke no bona mosadi o mongwe a fiela mola gane ke mang Ao ke mo mma jaaka. Ke ba le ba utlwa ka mamphathele ka. nna wena o na le basadi ba bakae Ao kwa bobedi. Na pere dinoko mogalana. Na ganeng kana ka rone lo re nyatsana. Na pere dinoko. Re ba nna tia re je ka matswa a mabedi. Ke mosadi wa kwa bobedi utlwa ka mamphathele ka. Ba tsene maabane bosiwa ke. go lo motho mena ona ka monto Ba sa ile mmerekong ba. ba tseba gore ba ona Ba tsene. Ba tsene. Oh. A ke re lo a bora ruona o ka momoletše ka mo. nagano ya gore ba tšea ga moga mo A ke re dio bo tshwarishana fela. ga o bole ka setsena ka basadi ba bakae Dio bo tshwarishana fela. ta jaaka le diele re ngathela re tsebe gore le ngatha le yaka Wa re ta dia re ngwathela mo. o se ka no goma ke kakatela go tša monna ado ba ka eteng O ba jweletse na go tšele ditšo mo. ke bone ke Solomon ntse a metša mane A mo shoma le bona pele bona ba rata go bona wa kudu. ba rata go bona Ba le bone le ditšo mo ke dio bona le ba go ba reka godimo a santa ka ra mo ape a o sana selo mo re le gore o bona go tse gore hei maki e bana bana le ngwana maki Ya taba di bano. na bana le ngwana Re ne le ngwana. Ngwana re no tshwara tere. kwa a re ke taba tša malobanyana Ke re ke mengwanyana re le ka moka. Ngwana re no tshwara tere. banna ke leng A re a leka ba galana. banna ke leng a ke ta utlwisa quotation O tšeang quotation ba. ke malina la bona Ke re ke Rael. raele Ke Rael. Wa mogotha. na o tswalela ba mogotha mo godimo Ke babo? Ke boragadi. Boragadi ya. a mosa le ka seaparele gausi le ka seaparele le gausi